sí, pararon 4 palomas, 5, 6. La reconcha de la madre. Ya pararon las 3. Voy a ir a buscar. Ahora sí. Y otra. Y por ahí paró. La que le tiré recién. Vamos a probar otro. Se vino para... Acá estoy. Toca. Bueno, vamos a continuar con otros videos. Y luego vamos a buscar las otras dos. Para que vean que sí la maté. Porque chequé el video y no se ve bien. Parece que hubiera errado los tiros. Bueno, primero vamos a aprovechar estos que andan acá, que se fueron de acá, de ese árbol ahí, donde maté esas dos. Ahí hay otra, ya se va otra. Mientras estaba chequeando el video pararon algunas, pero no es la importancia. Bueno, voy a seguir buscando por acá, que acá habían dos. Ahí voló una, se cambió de lugar nomás. Está por ahí todavía. Cuando vivo apretar el gatillo es común de las palomas. Para allá, pero dentro del árbol. Ahora la voy a ver, voy a ir a buscar igual. Vamos a ver si no hay una más. Habían dos más nada más. Ahí paró por suerte. No, se fue. Se fueron una, dos. Por suerte son masoquistas. Se salvó la ramita. Ahora sí, no hay ramita que te salve. Lo cierto es que sí, lo salvó una ramita. Y la concha de la madre me salvó una ramita. Que por acá cayó, ya la perdí, no la quiero ni encontrar porque voy a recagar a tiro. Bueno, lo cierto es que maté dos palomas en el otro árbol y las voy a ir a buscar.
Voy a ver. Ahí viene otra, dos más. Pero se fueron a la mierda. Bueno, voy a ir a buscar a la que maté porque ya veo que voy a poner el celular en el soporte y voy a venir de vuelta. Y ahora sí, voy a poder hacer tiros cómodos. Porque tirando con una mano la verdad que no es nada cómodo. Voy a ir a intentar encontrar esas dos que maté. Que no va a ser fácil. Porque cayeron feo para adentro. Pero bueno, vamos a intentar a ver si las puedo encontrar. Para que vean que si las maté. Una llegó a tocar piso, que anda ahí. Voy a dejar la chumbera por acá. A ver. Bueno, voy a dejarla ahí. Voy a empezar a buscar la que pude encontrar. Hay otra, que es la segunda, que no estoy seguro si cayó. O sea, a ver, caer cayó, pero quedan enganchadas en las ramas. Y si no las ves, imposible encontrarla. La que cayó recién, la primera. La Sandra ahí. Esa es la primera que cayó. Bueno, hay otra. Capaz que esta es la segunda. Porque hay una que me parece cayó al agua. Porque escuché el ruido. No sé. Bueno, lo cierto es que una de las dos la encontré. La otra, no sé. Vamos a salir de acá antes que nos coman los bichos. Un tiro hermoso. Luego les dejo bien la medida, pero seguramente debió estar 40 metros más o menos. Bueno, estaba por ahí. Yo estaba allá en aquel árbol. Luego les dejo bien la medida. Disculpen el video que se me movió. Yo estaba acá, algo así. De pronto estaba allá en aquel árbol. Ya me llené de bichos. La paloma estaba acá, allá, en aquel árbol de allá. Más o menos por ahí. Bueno. Vamos a ir a buscar esa otra que me está llamando. Y bueno, vamos a seguir con la cacería. Voy a ver si la puedo encontrar, la mira. La perdí en la mira. No sé dónde está. Ahí está. Bueno, ahí cayó. Vamos a rematarla que quedó viva. No sufre más. Bueno, voy a cortar. Le voy a llevar a un lugar más limpio, que acá está bastante sucio. Bueno, ahí está la palomita. Dio bastante trabajo.
pero acá murió. Voy a quebrar el caño si la pueden ver mejor. Está una paloma. No sé dónde le pegué hasta que no la pele. Ya matamos 3 hoy. Ahora, mientras esperamos que llegue otra, la voy a ir pelando y ya les digo dónde le pegué. La gente, vamos por la 4ª paloma del día. A ver si la puedo enganchar en algún lugar que no molesten las ramas. Sí. Espero que no se me vaya, porque están muy ariscas. Ya están. Se la pueden ver ustedes. A ver. Yo luego les pongo un cuadradito en donde estaba más o menos. Bueno, vamos a hacer el tiro. Una paloma de la manchada. Muy linda la paloma. Le pegué abajo en la rama. Bueno, vamos a seguir esperando. A ver si se da, otras veces no. Abajo. Vamos a cargar y vamos a buscarla. Bueno, estoy yendo a buscarla. Cayó la 4ª de hoy. Hace 30 minutos más o menos que estoy ahí esperándolas. Cayó la 4ª. Bueno, voy a dejar el rifle por acá y le voy a ir a buscar. Bueno, acá está. La de recién. Todavía está. Ya está muerta por las dudas. Pero está con los nervios. Bueno, ahí cayó la 4ª del día. Por desgracia no pudimos encontrar una, pero bueno, ya les voy a dejar una foto al final del video con los 4 tiros y las 4 palomas. Y se me fueron unas cuantas que están bastante ariscas. Bueno.